Azul d aḥmayan, azul akk fell-awen, azul wid i ɣ-ḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid akk i ɣ-d-ittwalin irkelli, ad sen-nini azul fell-awen. I lxaṭer-nwen, bien sûr, comme d'habitude. Eh oui, akka, akka i ddunit. Akka i d-nnan, akka ara nini. Bɣiɣ kan ad d-nerr ciṭuḥ kan akka la cassette ar deffir. Uqbel ad d-nemmeslay ɣef kra n leḥwayeǧ akken tiqerḥanin i iḍerrun d kra n warrac di TikTok akkelli, ma yettuɣaḍ lḥal. Tiens, dɣa ad d-kmaṣeɣ kan s yiwen, u yeɛni, nekkini, j'arrive pas à comprendre acuɣer lɣaci, ils sont comme ça. Ur ẓriɣ ara ma wigad-agi yellan dagi tura, tettwalim akk cṭaḥ TikTok. Yella yiwen ay atmaten qqaren-as Sliman Ɛazem. Isem iman-is Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem i isem iman-is, akkagi d afuṭu-agi i yesɛa di TikTok. D ṣṣeḥ, teɛǧeb-iyi taɣect-is, teɛǧeb-iyi, yessen akk tuɣac n Dda Sliman. Nekkini, comme Dda Sliman d lɛebd ixedmen aṭas, aṭas i teqbaylit, ulac-it di TikTok, ulac akk tuɣac-is di TikTok. Comme par hasard ufiɣ-d aqcic-agi, j'ai essayé de l'encourager. Anda t-ufiɣ, ad s-iniɣ ssalit-tt-id, ad ɣ-d-iɣenni, ttcekkireɣ-t-id akk ssiɛqa, yesɛa une belle voix, am Dda Sliman, wellah, akka wihin, ssalayeɣ-t-id, ssalayeɣ-t-id, yuɣal ssnen-t lɣaci, ssalayen-t-id. Mi t-walan kan, ad t-id-ssalin, ad d-iɣenni tuɣac n Sliman Ɛazem. Nekkini, je l'ai fait pour le bien de Dda Sliman Ɛazem, le bien tuɣac n Sliman Ɛazem, bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad t-id-awiɣ ɣer TikTok, deg umkan tuɣac nniḍen ur nemɛin ara, n ṛṛay, neɣ tiɛerbuben, neɣ cceɛbi, neɣ acu, je préfère les jeunes akk ur ssinen ara Dda Sliman, ahat ur sellen ara i Dda Sliman, Sliman Ɛazem, neɣ as meqqar di TikTok, puisque aṭas n les jeunes as smeḥsisen. Très bien. Kul mi ara d, nekkini diɣen taki ttɣenniɣ diɣ i TikTok, ad d-aliɣ ad ttɣenniɣ, ad ɣa t-waliɣ, ad s-iniɣ ssalit-tt-id, ad t-id-ssalin. Yuɣal ssalayen-t-id weḥd-s, bla kuma yenna-yas wabɛaḍ ssalit-tt-id, yuɣal yettwassen di TikTok, mi t-walan kan Sliman Ɛazem. Nekk ǧeɛleɣ d ayen yelhan i xedmeɣ i urgaz-agi. Finalement, ak-qqaren, nekk ur sliɣ ara live-agi, yuli-d ar yiwen n live. Acḥal i d-ikritiki deg-i. Nekk lɛebd-agi ur t-ssineɣ ara, ttaliɣ-d kan akka ar ɣur-s, amek akken akk tura acu ihedder, acu i d-qqaren nekkini, je voulais pas savoir acu ihedder neɣ acu. Meqqar, puisque sɛiɣ double visage. Kkes isem-agi n Sliman Ɛazem, kkes-it, ɣiwel kkes-it. Kkes-it, parce que Sliman Ɛazem ur yesɛi ara double visage. Keččini teččureḍ d les visages. Zzmeɣ-k yiwet tikkelt, nniɣ-ak a weddi, mačči akka i xeddmen medden. Ar teḥdayin-nni mi d-terriḍ akkenni, tella yiwet ur ẓriɣ ara acu s-teqqar akkenni fell-i, kečč teṭṭfeḍ aqemmuc-ik, alors que d nekkini, grâce à moi quand même, i d-terriḍ même ar dinna, anda akken i k-id-ssulin, c'était grâce à moi, d nekkini s yis-i i yekksen din. Yerna nekkini mačči fell-ak. Mačči fell-ak, nekkini je t'emmerde, je t'envoie chier, wellah a sidi, ur ẓriɣ ara, atan ur ẓriɣ wi k-ilan, ur ẓriɣ, tsemmaḍ iman-ik Sliman Ɛazem, tɣennaḍ-d, ufiɣ tu as une voix bien, teɛǧeb-iyi, tessneḍ akk tuɣac n Sliman Ɛazem, nekkini, comme TikTok-agi, ulac wigad yettɣennin tuɣac n Sliman Ɛazem, ttɣenniɣ akk, ttɣennin-d akk Meɛtub, ttɣennin-d akk, amek i s-neqqar, Zeddak Lmulud, ttɣennin-d akk d Ayt Mengellat, ttɣennin akk, ulac, mais Sliman Ɛazem, ulac wi walaɣ, meḥsub ur ktirent ara, nekkini c'était mon plaisir de voir TikTok, tuɣac n Sliman Ɛazem ad lḥunt, a les jeunes, ama teḥdayin, ama ar warrac. Bon, c'est pas ça, ça n'a pas d'importance, mais ad teẓrem ay atmaten ziɣen, takit, llan lɛibad am tata, ttbeddilen am tata. Ils changent de couleur à chaque fois qu'ils changent de place. Mais c'est pas possible. Meqqar, meqqar, kkes isem-agi n Sliman Ɛazem. Err-d isem-ik. Neɣ nadi-d abɛaḍ deg yismawen, anef-as i Sliman Ɛazem tranquille. Qu'il se repose en paix, laisse-le tranquille, ur xeddem ara meqqar isem-is, parce que Slimane Azem ur yesɛi ara aṭas, mačči d tata, ur yeddawar ara akka n wakka, ur yettneqlab ara. Tfehmeḍ? Slimane Azem yesɛa yiwen ubrid iṭrasi-t d winna armi d asmi yemmut. Wagi juste kan akka, pour les mettre en garde, les gens Amigui. Yerna ḥader anda tettuɣaleḍ akk, ad tqerrbeḍ akk ali TikTok anda lliɣ nekkini, ad d-aliḍ ad k-cemteɣ. Ad k-d-iniɣ la vérité. Ad d-aliḍ ad k-cemteɣ direct. Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ẓriɣ lexbar akin yaweḍ trop tard, mazal ad xedmeɣ live i TikTok, wa t-id-iniɣ, wa d-sekneɣ la photo-inek, ad d-sekneɣ wa keččini. Ḥader ad tuɣaleḍ akk, ad tqerrbeḍ akk anda yella Ḥmed Aberkan akk. Anda ttɣenniɣ nekkini, neɣ anda ttɣennin akk ugad i ssneɣ, ugad i yi-d-issalayen, ḥemmlen-iyi, ɛuzzen-iyi, ḥader anda d-taliḍ ar din, axaṭer ad k-cemteɣ. Kerheɣ win ay d-yawḍen, ur ttawḍeɣ yiwen, mi ay d-tawḍeḍ, truḥeḍ ar live, ad tekkateḍ deg-i, ur tsetḥaḍ, ur tenneḥcameḍ, d acu i xedmeɣ nekkini? Saliɣ-k-id ar TikTok, fkiɣ-ak isem. C'est grave. C'est incroyable, Leqbayel ziɣen amek tgam. D amek qqaren lɛeb n weɣyul d tikerrac. Leɛbeɣ d weɣyul armi ikerrec. Wallah, jamais ad tleɛbem d yiɣyal, ah. Jamais ad tleɛbeḍ d weɣyul. Lɛeb d weɣyul d tikerrac, i s-qqaren. Ɣer ad tleɛbeḍ d wuccen. Il n'est pas domestique, ad tɛasseḍ iman-ik. Tɛasseḍ iman-ik fell-as. Mais aɣyul-nneɣ, ah. Ad nuɣal yiwen usujet nniḍen, wagi juste de passage kan akkagi. Parce que wagi mazal ad s-kemmleɣ deg winna. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ɛni, wigi akk iḥerṣen iman-nsen di TikTok, ɣef tlawin iceṭṭḥen, ɣef Masira, ɣef tihin, ɣef tihin, ɣef Ḥmed Aberkan, a sidi, nekk ǧehleɣ mačči d nekk i d aproblème neɣ d wayeḍ, neɣ nekk aproblème, ma d irgazen i tellam. Ha? Ayaw xedmet ayen nxedem nekkni. Awit-aɣ-id les listes, ismawen, les indicateurs-nni i yeznuzun aytmaten-nwen i d-yeggran di lḥebs. Les indicateurs, awit-d les indicateurs. Widak qui ont détruit la Kabylie, mačči d tihenna neɣ d wihin, neɣ iṭeyyiḥ, neɣ ireggem. Ṭṭyaḥ-ayagi, ṭṭyaḥ-ayagi, ha? Ṭṭeyḥen-ak, asmi d-tluleḍ déjà ṭṭeyḥen-ak. Asmi tefra lgirra ṭṭeyḥen-ak, asmi tkumaṣi lgirra ṭṭeyḥen-ak. Asmi d-kecmen Waɛraben ṭṭeyḥen-ak. Rran-k d arxis. Ttɛebbiḍ-ten. Iǧadarmiyen-agi keččmen s ixxamen-inek, détruit-ak la Kabylie, d aṭeyyaḥ. Wagi k-ikksen JSK, kksen-as ɛeryan i JSK zdat-k, winna d aṭeyyaḥ. Widak iskanen yessetma-k, ttawin-tent ar leḥbus, d aṭeyyaḥ. Yerna ad tettferriǧeḍ. Widak wi détruit-ak la Kabylie. Wa, nekk ak détruit la Kabylie. Nekk aql-ak-id sseḍsayeɣ, rriɣ iman-iw d aɛrur, teḍsa ɣef yiman-ik, ad tesɛeddayeḍ lweqt, détruit-ak la Kabylie nekkini. D acu i nekkini, ɛni sɛiɣ kra n les chaînes, neɣ sɛiɣ kra n iṣurdiyen? Uɣeɣ-k neɣ ur k-ttaɣeɣ ara? Yella wa uɣeɣ nekkini. Ur zmireɣ ad aɣeɣ, je n'ai rien du tout. Sɛiɣ aportable am nekk am kečč, TikTok am nekk am kečč, Facebook am nekk am kečč. Tfehmeḍ? Ur sɛiɣ ara kra la chaîne télévision i tettwalim am Kamal Tarwiḥt neɣ d Ayt Mangellat, neɣ nekkini, je suis simple. Un simple citoyen kabyle, c'est tout. Un simple citoyen kabyle. Ur k-sdéfendiɣ keččini, ur sdéfendiɣ la Kabylie, ur yi-d-yuqeɛ ara Rebbi-inek, je m'en fiche éperdument. Moi, je fais, j'ai un message à passer dans ma vie. Aql-i ɛeddaɣ-d, je le passe. Azekka, ur yi-tettwaliḍ, ur yi-tessineḍ, ur k-ssineɣ, tebɣiḍ, ɛeǧben-ak lehdur-iw, akka heddren akk medden di tejmaɛt, ɛeǧben-ak imeslayen n winna di lqahwa neɣ d acu, tɛeddaḍ tesleḍ-d i lehdur, ɛeǧben-ak, ɛeǧben-ak, nmuac zappi, ruḥ ad truḥeḍ. Wamma nekkini, ur ttecbiɣ yiwen, ur ttecbiɣ la dadda-k Meɛtub Lwennas, ucaylellah, la wayeḍ, la Dda Sliman, la Mulud Mɛemmri, la, ulac akk ur ttecbiɣ nekkini akk. Ulac, ulac. D'ailleurs ur ttemcabi ara akk tikti. Kul yiwen yewwi-d abrid-is, nekkini abrid-iw weḥd-i. U yerna nutni déjà, tesseṛwam-asen ṭṭelɛa wehbeṭ, tfehmem? Lukan dɣa tettneḥcam, tefkam lqima i Lwennas Meɛtub, ar ass-a n wussan, ur tnudam ara anwa t-yenɣan, ah? Ay teqqarem imir, ah, ad d-icbu Meɛtub wihin, i keččini d acu, acu k-yewwin akk ad d-terreḍ Meɛtub akk? Tu n'as même pas, ur tesɛiḍ ara même pas le droit ad d-taddreḍ isem-is. A neɣ Dda Sliman, neɣ Yidir, ixedmen acḥal fell-awen ɣef teqbaylit, ssufɣen s ar l'étranger, atna ad meḍlen dagi. Ruḥ awit-ten-id ṭṭra, sɛut irgazen-nni, awit-ten-id, meḍlet-ten di tmurt, xedmet-asen des monuments, hedṛet fell-asen. Ur tezmirem ara. Vous vivez trop, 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 trop dans le présent. Point barre. Tettɛicim di le présent. Ur ttmektayem le passé. Ur tettɛicim ar zdat. Tettɛicim daxel le présent. Ad s-tiniḍ c'est un cercle yeɣleq fell-awen. Incroyable. Maɛlic, dduqal meɛna. Nekkini, je suis pas dans ce cercle. Nekkini mačči le cercle i ttɛiciɣ, nekk ur sɛiɣ ara akk, ur sɛiɣ la afrag, la la clôture, la Ɛmer Buzwar. Nekkini aql-i ttɛiciɣ dans toute la planète. Wac d acu iɣelqen fell-i? Ad nuɣal ar wayen i ɣ-iqerḥen akken i diɣen ṭikit. Widak akkenni i ilaq ad thedṛem fell-asen, ad ten-tekksem. لقيته في كابت صاحبي جايبات عندي. ها هو المكان الطبيعي لعلم الصهيوني جاك بينيت لتقسيم الأوطان بحجة الخرافة والأقليات المضطهدة. قل لهم لستم عربا فسيتركون الإسلام. هذا هو المكان الحقيقي للخرافة الأماعيزية. La poubelle. Ṣaḥḥit, bravo. Ɛawed-as-id, ɛawed-as-id ad ssen, ɛawed-as-id. Ɛawed-as-id a gma, ɛawed-as-id. Au revoir. علم الصهيوني جاك بينيت، لقيته في كابت صاحبي جايبات عندي. ها هو المكان الطبيعي لعلم الصهيوني جاك بينيت لتقسيم الأوطان بحجة الخرافة والأقليات المضطهدة. قل لهم لستم عربا فسيتركون الإسلام. هذا هو المكان الحقيقي للخرافة الأماعيزية. La poubelle. Twalam amek ttxemmimen fell-awen? Wid wukud tettɛicim. Kunwi tecɣem d Ḥmed Aberkan, wihin, tihin, Ḥmed Aberkan, Ḥmed. Twalam wid wukud i ilaq ad tceɣlem, ma d irgazen, ma tesɛam nnif. Mi ulac. Aḥlil. Nnaɣ a Rebbi. I weltma-k ad k-tt-refden deg uxxam, ad teṭṭfeḍ aqemmuc-ik am aɣyul, annect-nni yid-wen di taddart, sin iǧadarmiyen, a wen-d-kecmen s ixxamen, a wen-refden tilawin-nwen, yerna tessusmem annect-nni yid-wen di taddart. Lehdur ulac. Problème ameqqran anda, agad Rebbi, la JSK-nni. Ahan wwin-as-d yiwen ujewwur, un grand joueur, ad tt-id-isellek. Iḍelli d-yewweḍ ar Tizi Wezzu. Attan dayen a sidi, tekksem aɣbel a Leqbayel, a wid yessusmen, gumman ad d-hedren ɣef JSK. Atan ihi la JSK-nni, atan wwin-d yiwen ujewwur annect-ilat, d amelḥan, d abugos, issen ad ilɛeb, atan istenya ɣer la JSK. Wagi d Ronaldo, Ronaldo Kabyle, wagi d aqbayli, isem-is Ronaldo, iruḥ-d spécialement ad id-isellek la JSK, d yir iẓẓan, yir ican i t-id-yewwin. Ad s-iniɣ i yir ican, aɛṭik ṣṣaḥa, vraiment, chapeau, txedmeḍ ayen ilhan. Vraiment, chapeau, chapeau yir ican. Txedmeḍ lḥaǧ lɛali. Rahili. Welcome to Algeria. Donc, l'anglais-nni-nneɣ i teqqarem akkenni. We are happy to welcome you, a great nation of football. In Algeria, we call Brazilian football. It's a welcome to Algeria. Okay. Acḥal. Neɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ad nuɣal ad nkemmel axir ciṭuḥ. D acu i wen-yelhan, kunwi? Acu wen-ilhan, acu akk ken-issefraḥen? Mebruk ɛlikum les haut-parleurs n zzyada. Wala akka yettɛeggiḍ, a Rebbi, yezmer ad d-isseɣli a Rebbi. Haut-parleur, les haut-parleurs-agi zemren ad d-sseɣlin a Rebbi, mi ara ɛeggḍen akk ɣef tikkelt. A Rebbi ad d-yeɣli. Ur yerni ur teɛẓigem ara. A Rebbi yeɣli-d, yeɣli-d, sseɣlin-t-id, yemmut. Kunwi ur teɛẓigem ara. Wehmeɣ deg-wen, a Leqbayel. Wellah ar wehmeɣ deg-wen. Annect-agi n leɛyaḍ s les haut-parleurs. Pour une Algérie plurielle, ttnadiɣ pour une Algérie plurielle. Umneɣ daɣen s lḥirak mi d-iffeɣ. Nniɣ-as, c'est le moment, umneɣ, nniɣ-as, enfin, enfin, il y a pas que la Kabylie qui est contre ce pouvoir-agi. Atan kkren-d akk Izzayriyen. Ddiɣ plus de 6 mois, donc, le Hirak, j'ai assisté à toutes les marches du vendredi, donc le Hirak et du mardi concernant la communauté universitaire. Mais waḥed lḥirak neẓra, nekki personnellement, ẓriɣ une tendance anti-kabyliste qui s'est donc anti-kabyliste qui s'est installée au sein du Hirak. Il y a eu un mouvement fasciste quelque part. C'est-à-dire, nekki, akken yebɣu lḥal, ttnadiɣ pour une Algérie plurielle, mais ttnadiɣ i teqbaylit, tamurt taqbaylit, tamurt tazzayrit. Ẓriɣ belli on nous interdisait d ayen i Bgayet, aql-i deg Bgayet. Ẓriɣ belli on nous interdisait donc de mettre des banderoles s teqbaylit, c'est-à-dire on nous interdisait comment? Il y a plusieurs personnes, ad d-asen ɣur-neɣ, xaṭi, ad d-qqaren la banderole ɛlem s taɛrabt. Même taṛumit-nni, on a voulu l'évincer. D taɛrabt kan, iwacu? Bac akka ɣ-fehmen wiṭnin. Au départ, umneɣ cwiya s wanect-agi, d taɛrabt bac ad amnen wiṭnin. Mais avec le temps, i d taqbaylit-nni, nekk c'est tel quel, les slogans devenaient de plus en plus en arabe. C'est-à-dire, voilà, par la voix, les banderoles, les slogans sur les banderoles, s taɛrabt. Nniɣ-as, mais on est en train d'arabe. Lḥemdullah imi d-tukiḍ, ih. Nekk am d-iniɣ kan akkagi. Ḥemmleɣ-kem, ɛuzzeɣ-kem, lḥemdullah imi d-tukiḍ. D aya kan ara m-d-iniɣ. Bɣiɣ ad hedṛeɣ ɣef yiwen ubokseur n Bgayet, yiwen ubokseur n Bgayet. Donc, as-iniɣ uqcic-agi i d-iceggɛen ccɣel-agi, as-iniɣ ḥuddu aḥunnu fell-ak. Murad Idri, as-iniɣ tanemmirt-ik. Un grand maquisard de la révolution algérienne oublié. Un homme, celui qui a renoncé, qui renonça au titre mondial pour l'Algérie. Wagi isem-is Crif Ḥamya. Ad teẓrem kan amek i ɣ-ttkellixen si zik. Si zik ttkellixen-aɣ. Crif Ḥamya-agi, ilul di Ayt Ɛǧisa, Bni Mɛuc, wilaya n Bgayet, neɣ At Mɛuc, le 31 mars 1931 i ilul. Donc, à ce jour, il fut le seul boxeur d'origine kabyle, neɣ algérien i lweqt-nni, qui avait le potentiel pour devenir champion du monde de boxe. Bien sûr, ula ur nettettu ara Loucif Hamani. À son palmarès, 200 combats amateurs. Quelques rares défaites. Il devient professionnel en novembre 1953. Entraîné par l'exceptionnel Philippe Philippi. Chérif remporte les Golden Gloves, championnat du monde amateur, le 26 juin 53, à Chicago Stadium, les USA, en battant l'Américain Dick Martinez. Chérif devient champion de France des poids plumes à Paris contre Jacques Dumesnil. Il conservera son titre de champion de France en juin 55 contre son compatriote Chikhaoui. C'est-à-dire, après iruḥ-d ar dagi ar Fransa, ẓriɣ imir l'Algérie française, donc yeqqim dagi, yuɣal champion de France. Champion de France, quand même, c'est beaucoup. Champion du monde des poids coqs, et en janvier 57, il devient champion d'Europe face à John Snyers. Mbeɛd, Umbeɛd, yesɛa un combat akked yiwen, le dernier combat-ines, qqaren-as Sandy Sandler. Ceggɛen-as-d le FLN, nnan-as: "Ḥader anda i terbeḥeḍ lmatch-agi de boxe, neɣ mulac, puisque Fransa i yettili, d Fransa, drapeau n Fransa ara yerfden ar igenni, mačči d drapeau algérien." Netta yuɣ-asen awal. Donc, ce championnat du monde se déroule à Paris. Chérif Hamia domine largement dès les premières reprises et envoie au tapis Kid Bassey dès la deuxième, alors, ccɣel-agi wen-d-nniɣ. Il se laisse malmener, se contentant d'esquiver au maximum les coups sur son visage meurtri, devant ce qui est devenu un simulacre de combat. L'arbitre met fin en déclarant Hamia battu par KO technique au dixième round. Et acu d-yenna après Chérif Hamia, yenna-ak: "J'ai reçu l'ordre du FLN, réseau de Paris, de ne pas apporter ce titre mondial à la France afin que le drapeau français ne soit pas déployé en signe de victoire." Argaz-agi yemmut le 24 juin 1991 dans l'anonymat. Axdem lxir i tmurt n Lezzayer, axdem lxir i le FLN. Ɛad nekkni déjà ur nesli ara yes, nekkni d Leqbayel ur nesli ara yes. Et pourtant, il était champion du monde de boxe. Ulac-it akk, ulac-it même di l'histoire, ulac-it. Ulac-it, atan, atan dagi, ata, ata. Il n'existe pas di l'histoire, ata. Ata. Ata, c'est un jeune grand boxeur n Bgayet. Ad teẓrem d acu d l'Algérie à travers lemri-ines ar tmurt taqbaylit, neɣ ar Yiqbayliyen s umata. Ili-k le MAK neɣ ili-k, pourvu que d aqbayli. Ili-k akken i k-yeɛǧeb. Voilà, j'espère qu'on a passé un bon moment ensemble. Aql-i ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ. Tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen irkelli, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad waliɣ kan ma yella wacu rapidement. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Atan kmaṣin ɣef yennayer-agi, kmaṣin-aɣ-d les problèmes. Nekk ad wen-d-iniɣ, inɛel bu n bonne année, inɛel bu yennayer. Madam ur d-ffiɣen ara warrac-nneɣ di lḥebs akken ma llan, inɛel ddin yemma-s n win ara yekfitin, n win ara iferḥen. Tfehmeḍ? Waḥeqq Rebbi ay atmaten. Même ccḍeḥ i nceṭṭeḥ, même leɣna i nettɣenni ar s leḥzen, même aferǧ i nettferriǧ, xaḍer ad s-teqqarem zhan wulawen-nneɣ, neɣ ad s-teqqarem, wellah ara nekkini ma ceḍḥeɣ ccɣel s nneḥ. S nneḥ n widak i ɣ-yerran akka, i ceṭṭḥeɣ. Comme quoi aql-i mazal-iyi beddeɣ. Ha-t-ay, nekkini, moi-même, wiyaḍ ur ẓriɣ ara ma sɛan. Donc, wagi, yenna-ak: ستبدأ رحلتنا في التحذير من خرافات يناير. Muqlet, ad dima Rebbi-nwen. Ad lxurafat ara wen-qqaren. Eh oui. Ruḥ ad tetbeɛem Mawlid Nnabawi, ruḥet. Anfet-as i Mawlid n Cacnaq-nwen, neɣ n Jigurṭa-nwen, neɣ laṣel-nwen. Ruḥ ad tetbeɛem lluɣa lɛarabiya, tixret-as tmeslayt n yemma-twen, tmeslayt n lejdud-nwen. Ruḥ ad tuɣalem d akal n Waɛraben, alors que di l'Afrique du Nord i tellam, d Imaziɣen. Eh oui, tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. J'espère que ur ɛeṭṭleɣ ara mliḥ fell-awen. Tanemmirt. Mwaḥ. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive Ferḥat. Vive le MAK. Fehmem? Vive le MAK alamma mmuteɣ. Alamma mmuteɣ. Vive le MAK alamma ruḥeɣ deg-sent dayen. Drapeau-agi, s wagi s wacu ara meḍleɣ. Win Imaziɣen ad t-ssumteɣ. Wagi Imaziɣen ad t-ssumteɣ, ata. Wagi ad ɣummeɣ yes akk le corps-inu, drapeau iṛumyen ad ɣummeɣ iḍarren-iw yes. Xaṭer ula d Fransa-agi, c'est grâce à elle i d-heddreɣ akka tura. I ttɛiciɣ lbenna, temɛict n ddunit. Quoi, mačči d Fransa-agi, ahat mmuteɣ dayen, ruḥeɣ. Tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen.